Kan caan a tlin cang caah kan Pathian biaknak hram kan rak thawk cang hna lai. Kan umnak hmun cio in nihin ni caan ah amah thangṭhatnak dingah thangṭhat dingah rak chuak in atu bantuk tein minung hi vialte kan pumkhawm tu hmasa bik cem ah kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Kan umnak hmun cio te thangṭhat dingah rak i dih hna usih law kan rat hnawhchanmi hika hmun lam ah inn ah nuam tein um ko duh ko na tein hika hmun lam ah har tein rak rat hnawhchanmi kan Pathian biak dingah timtuahnak rak ngei hna usih ti te kha hmasa bik cem ah nawl sawm kan duh hna. Nihin kan thangṭhatnak ah kan caan thlengmi pakhat hmanh a um lo i kanmah le kan caan ning cio ah caan hman khawh kan rak i zuam te hna lai ti kha hmasa bik cem ah sawm kan duh hna. Kan hramthawknak Baibal ca ka rel dih hnu in kan pu sate Hrang Thang nih hramthawk thlacamnak in Pathian sinah a kan ngeihpiak te lai. A cem palinak hleithumnak khan hleinganak tiang ka rak rel lai. Nihin ah maw thaizing ah dik khual ka tlawng lai i khika ah kum khat hnih tluk ka um lai i chaw ka ṭuan lai i tangka tampi ka hmu lai tiah aa timi hna. Ka bia hi ngai tuah u, thaizing ah na nunnak cu zeidah dah a lawh hmanh na hngalh ṭung lo. Nang cu minmei zammi bantuk atu te ah a hung chuak i a lo zaumi bantuk pei na si ko cu. Bawipa a hna a tlak ahcun ka nung lai i cucu khakha ka tuah lai ti tu ah na ti awk deuh a si. Kan Cathiang relmi Bawipa thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan kan Cathiang na kan ti bantukin nihin ni caan hi zeitluk in dah a sunlawi. Minung cu minmei zammi bantuk atu te a chuak i tu te a lo zaumi kan sinak kan nunnak kanmah te second te minute hmanh kan nun khawh lonak langhnak kha hika kan filfia i cu chungah himbawm te amah thangṭhat khawhnak mi sunglawi ni tiktu caan a kan serpiakmi hi a sunglawi tuk hran caah nihin ni thangṭhatnak kan ratmi hi a sawsawh in kir ni si loin thazaang thar kan lak i amah kan i neihnak can khawhnak kha pumpak cio nih thazaang lak in thlacamnak te he nihin kan thangṭhatnak ap cio hna ti kha sawm kan duhmi hna si. Atu caan ah hramthak sam ding kan sawm. Thlacam hna seh. Dawtnak le velngeihnak na khat nifatin te kan nunnak ah Thiang Thlarau in him tein a kan kilveng zungzal mi cung zong a lawmhnak kan chim. Maw Bawipa, na hla thiang kan sak lainak kan seh, na Bible thiang kan relnak kan seh, thawngṭha kan ngaih lainak le pakhat hnu pakhat program kan caan hmannak vialte ah hin pumpak pakhat cio nih Bawipa thlarau lei ah thazaang thar kan i lak chin khawhnak hnga ding ca thluachuahnak kan pek piak hram ko. Kan pumh hram a thawk lai dongh tiang na kut thiang kan chanh na kan dawtnak cung lawmhnak chim buin Jesuh Khrih min pakhat lawng bochan na sin lunglawm tein thla kan cam biakmi kan Pathian. Amen. Thla kan campiak tu cungah lunglawmnak tampi kan ngai. Tu caan ahcun kan nau le kan fale thangṭhatnak hruai dingin lunglawmnak tein ka zapei bang bu te vun sawm hna usih. Hello, good afternoon. Nan dam dih cio ko hna lo ma? Kan phak bal lomi ni cio dua kan phanter ṭhan tu hmasabik ah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Atu cu kan zapi te khan van dir hna usih law na pawng mi te kha Bawipa nih thluachuah in pe seh ti khan van in hna usih. Amen. A ṭha tuk ti Canak hla chung mangan pathum a hme 22 23 chungah kan hmuhmi ahcun Bawipa dawtnak cu a dong hrimhrim lai lo ti a zaangfahnak zong a cat lai lo zingfa tein an thar lengmang zumhtlak a sinak cu a lianngan hringhran a ti i tuzingka ca zong kan sak bal lomi inn ah Bawipa nih a kan chia hika hmun zong ah kan phanter thluachuah rial cawk lo hin Bawipa nih a kan pek cun a dawtnak le a vel ngei le a zaangfahnak hi zing fatin te hi kan hmuh khawhmi cu kan dam ri nunnak thaw kan ngei ri kutke tlamtling tein a kan ser ri mah te khin Bawipa hi lam lo awk hi a ṭha hrim lo cu zingka ca zongah Bawipa kha lungthin dihlak ruahnak dihlak tein Bawipa ka lawm tuk na thluachuahnak na ka pekmi vialte cungah ka lawm tuk ti hun khan thangṭhatnak ding kan sawm hna hmasa bik a lawmhnak thlam ka lung chungah um timi Bawipa thangṭhatnak kan thawk hna lai. Lawmhnak thlam ka lung chungah um. Vancung khua i ummi kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiamnak in kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha zungzal an cungah um ko seh. Amen. Ka zapi ding in ṭhu hna lai. Member thar kan neimi thlacampiaknak caan kan rak hman lai i cu hlan ah a caan lio tiang ah kan chimmi hi hmual zong a nei deuh i i cinken zong a fawi deuh caah member kong he pehtlai in Khrihfabu kan sining kha tlawmpal te langhter ka duh. Chim lengmang awk a ṭha lo i chim lengmang zong a herh lem lomi asinain theih a herh ngaingaimi a si caah Khrihfabu hi member hi mumal nei loin member luhchuah khi a si lo. Chuah duh ahcun mah nawl a si, luh duh zongah mah nawl a si nain na luh tikah hika um chung ahcun Khrihfabu nih a tuahmi a ri a khiahmi tete zulh kha a hau i chuah tik zongah na duhning te na chuak ko lai nain Khrihfabu nih ri a khiahmi le thil a sining te zong kha bu tein chuah kha a biapi mi a si. I mumal nei tein kan kal i sining te kan kal. Amah belte cu Khrihfabu phungning tein kan kal bantukin khatlei kam ah dawtnak, zawnruahnak, velngeihnak he zong kha aa tel chihmi ṭhiamṭhiam zong a si ti kha vun langhter ka duh i hika hin hi form te hi member luh tikah kan tuah i cucu form hika i fill up kan tuah lawng a si lo, hika ca hi a biapi tukmi a si caah a si i cun form fill up lo ah khan a si kho lo. Hi ca tiah hika hin record kan tuah, cozah he aa pehtlaih lengmang mi kan si tikah cu zong cu a biapi tukmi a si ṭhiamṭhiam i member hna nih cu zong cu na kan theihpi ding zong kha kan duh ngaimi a si i cucu a si. Hika ah ta ka rak rel ta lai. Hika a rami vialte si zongah, a lut dingmi si zongah, member thar kan si zongah hihi kan thei lo a si ah khan cun member chungah kan um tikah zeitin ah kan ṭhu kan dir lai ti zong kha cu a um ciami zong kha member ah zei dah ṭuanvo kan ei ti zong kha kan rak thei tawn lo i a poi taktak, a poi taktak khi a si. Aa sai lomi khi kan lo Khrihfabu hi zei bantuk tlang rian kan hrih zongah, thawng kan than zongah khi a hnathi thak lomi bak member hna kan um tikah hin cucu a poi taktak. Sihmanhsehlaw pakhat kha kan tawn i pakhat kha harnak maw ngaihchiatnak kan tawn tikah Khrihfabu cu lampang ah na ril zongah, inn le lo nei lo, zei bantuk thil na um zongah Khrihfabu nih zeitik hmanh ah an kaltak lai lo, an kawl peng lai, an bawmhchanh peng lai. Cucu a ṭuanvo si zong kha Khrihfabu nih aa neih chih ṭhiamṭhiam a si ti zong kha chim ka duh i chungtel ṭuanvo le tinvo timi kha hika tiang fiang tein kan ṭial i member luh tikah hi te hin nan rel rel chih lengmang kha a hau. Cu cu bu te khan member form te kha fill up kha hika kan sin ah hin pek a si. A lut thanmi kha a kan pek lomi te nan um i cu zong kha kan ni chimh manh hna lo, mah te kha pe rih lomi nan um cang, fa tein rak tuah te u law ti kha chim ka duh i chungtel tuanvo pakhatnak, chungtel nih EC Council le pastor te hnatlaknak tel loin hmundang in cawnpiaktu evangelist out in crusade camping a tuah lai lo. Pahnihnak, a ngandam le a um paoh ahcun Khrihfabu pumhnak le cawlcanghnak ah aa tel zungzal lai. Aa tel zungzal lai. Pathumnak, cheuhra cheukhat hmaan te le fel tein a chiah a pek zungzal lai. Thawhlawm, lawmthawh hna zong a sian tawk in a pek zungzal lai. Palinak, panganak, Khrihfabu cawlcanghnak kal in bu dangdang he tuahmi program ah aa tel lai lo. Paruknak, Khrihfabu he aa pehtlaimi rian ah siseh, chiatṭhatnak kan tawn ah siseh, kan pastor te kha kan herh bantukin kan thanh hna lai. Pastor te kha kan bawmh hna lai. Kan bawmh hna lai. Pasarihnak, Hi Khrihfabu in hmun dang ah kan i ṭhial duh sual ahcun pastor te le hruaitu upa sinah thawng kan thanh hna lai i dawtnak le thlacam bu tein kan i ṭhen lai. Hika kan tuanmi thil tete cu a bu ni pe va chuakmi khi cu phun dang si. Pakhat tein tahchunhnak ah Pathian nih a kan zaangfah i nupi na nei, va na nei, bu dang ah naa ṭhial tikah kan theihthiam tuk. Asinain khate kha kei cu kha kan pa kha ani bu si ca cu ka cun ka um ve hau cang cu ka ka vapa kha cu bantuk bu si ca ka um ve hau cang ca tiah thawngthanhnak te maw te kha information a kan pek a hau. Hi ca tiah milu cazin ah khan tel i nakin phiat kha hau lai caah hrawh kha hau lai caah mah te kha tu kan tawn cuahmah mi a si i khati kha va ngei i a lo dup a lo dup i kha kha kan hmuh ti lo la kha cu phiat ding zong ah lak lo phiat lo a rei kir ṭhan hnga maw ti zong kha na beiseinak ti zong kan hei nei pah tikah khan kha kha a lo mai ka chuak taktak cang timi te kha catial lak te le information te cu na kan pek ding kha biapi tuk. Chungtel tinvo tuanvo le tinvo mu tinvo a um ve. Caantling chungtel cu bupi meeting ah mepeknak nawl le upa upa ah thim khawhnak nawl a ngei lai. Kum 18 cung a simi. Pahnihnak, a leng chungtel a simi cu Khrihfabu hruaitu upa thim a si lai lo. Nain mepeknak nawl a ngei lai. Chungtel dang bantukin tinvo a ngei dih ve lai. Cun pathumnak chungtel tling cu bupi meeting ah biachimnak, hlathlainak le biahalnak nawl a ngei lai. Palinak, WACC nih tuahmi paoh ah tel khawhnak nawl a ngei lai. Panganak, ṭhatni chiatni tawn tikah a herh ni in tawlrel zohkhenh an si lai ti kha chungtel tinvo a si. Cun cuka zawn te ah cun hika form fill lai tikah nan telephone number te le kha le address kha ṭha tein kan ṭial hna. Lakhat te kha philh lo tein telephone number te zong kha na kan tel piak chih lengmang lai timi zong kha nan sinah chungtel kong he pehtlaih in van langhter ka duhmi a si. Cun chungtel member cazin kong he pehtlaimi cheukhat nih hi bantuk bulletin te kan ṭial piak lengmang lo ti kha nan duh zeizat dah kan si cang ti kha khakha kan ṭial lai lo. Zeizat zeizat timi kha hika hin kan zung khaan chung ah ṭha te kan ṭial i a si herhmi nan um ahcun nan rak nan rak rel lai, nan rak nan rak zoh lai. Member thlali dan ah update kan tuah lengmang. Cun ka nan sangah pa zeizat an um, nupa pa zeizat ti zong kan ṭial dih ka te hin. La tu ah hin a tlangpi in Pathian nih lam a kan hruai caah Senthang kan unau nih a kan chuahtak ri in atu tiang hin member 30 kan karh timi cu fiang taktak mi ka si. 30 kan karh, thla thum thla li chungah 30 kan kar i atu he ka hin kan habe a se pa mi a lut rih lo mi hna cun 40 dengmang cu kan si cang lai. La a van lut le lo cu ka thei lo mu. La kan habe cu se pa i 40 40 cu ku karlak chungah kar kha kan si timi kha nan sinah van langhter ka duhmi a si. Lai tu tuzing ca tuzan lei caan ah member thar kan sinah kan hmuhmi hna cu Pa Pu Thong Uk e a chung le thla kan campiak lengmang mi hna kha lunglawm tein kan hung sinah an hung phak tikah kan i lawm tuk hringhran. An hung phak tlawmpal ah member zong ah an rak lut colh, a ṭha tuk. Cu pi an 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 nu a nupipi Bawi Khen Sung, nu Rachel Sung Hlei Sung Hlei, cu nu Julie Thalen Sung an si i pulpit hmai te nan rak chuah ding ah kan sawm hna. An pa zong kha Pu Thawng Uk zong kha rak chuak ve ko zo dawh ding i mu. Kan i lawm tuk. Hik te hik te umṭi zong kha kan ngai tuk cang, ngai tuk cang mi si. Pathian nih a kan dawt tuk hringhran hi thla kan campiak lengmang mi hna si. An rat khawhnak hnga ding caah harnak tam taktak an ton. Lungsau tein an tuah tikah Pathian nih atu ah kan sinah hung phak pi ti hna zong an cungah kan i lawm khun. Lam a kan hruaitu Pathian cung zongah kan i lawm tuk. Pathian bia ka rak rel lai. Pumkhat nge tampi kuathnihnak Korin kuatkhatnak Korin dal 12 cang 12 nak. Khrih hi nge tampi a ngeimi pum bantuk a si. Ngei cu tampi an si ko nain pum cu pakhat a si ko. Cu bantukin kannih vialte zong hi Judah mi kan si ah, Jentail mi kan si ah, sal kan si ah, miluat kan si ah, kan dihlak in pumkhat chungah khan thlarau pakhat nih tipil a kan pek i kan dihlak in thlarau pakhat kha din awkah pek kan si. Bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Pathian sinah lawm bia kan chim lai. Vancung khua a ummi kannih kan Pa na min thiang upatnak um ko seh. Thangṭhat awk a tlakmi na si kha kan fian caah kan i thangṭhat i bochan awk na tlakmi kha kan fian tuk caah kan i bochan i a nungmi Pathian na si caah kan in biak nak zong hi a nung i Bawipa kan Pathian nangmah cu na nun bantukin kan i ruahchannak zong a nung i kan i ruahchannak a nunnak cu kan i ruahchan bantuk kan hmuh hrimhrim caah hin a nungmi ruahchannak na kan neiter i a tak na tlinter tu kan Pathian a min thangṭha um ko seh. Zeitik hmanh ah a kan philh lotu Pathian Bawipa a kan zuldoi zungzaltu na si i na kan zuldoi ko tiah a theitu hna caah cun na kan zuldoi kan nak neh nang kha zeitik caan poah kan nunnak a langhter zungzaltu Pathian na si caah na min thangṭhat um ko seh. Tu caan zongah hin Pathian Bawipa na sinah innchungkhar lei zong in Pu Thawng Uk zong nih thla a cam lengmang i kan nih vialte zong thla kan cam i an nu nih an nih nufa rual zong nih Bawipa sinah an pa sinah an phak i hi khua ram hi Khrihfabu chungah chungtel tling sinak hnga ding ca thla camnak vialte atu ah tlam a tlintertu Bawipa nangmah na si caah kan i lawm tuk. Bawipa kan Pathian nangmah lamhruainak a si. Karlak chungah donkhangtu tampi an nei. Karlak chungah harnak tampi an tong. Sihmanhsehlaw pakhat hnu pakhat pakhat hnu pakhat in Pathian Bawipa nangmah nih lam na tluanter hna. Nizan ah airport in an chuah lai tiang zongah lungrethei tein chuah a si. Sihmanhsehlaw zeihmanh harnak um lo tein an chuah khawh lengah Bangkok airport i hika le an ratnak zong a tluang te kan sin an hung pha i dam tein an pa he siseh innchungkhar hna le kan nih vialte le a bik in nihin tu zan tu zanlei caan ah WACC Khrihfabu member tling si ding ah Pathian chungtel tling si ding ah an lung ah biakhiahnak an nei bantukin na hmaika chuahpi thlacam piaknak caan ṭha tiang lam a kan hruaitu Pathian na min thangṭha um ko seh. Maw Pathian Bawipa, hika ah cun cazin ah kan khumh hna i cuticun member tling an si i member i tinvo hna le member i tuanvo vialte hna relnak in theicia a si dih bantuk lawng si loin hi vialte hna na sunparnak hnga ding caah a si i hi vialte a langhtertu cu vancung member tling kan sinak langhternak a si kha nihin zongah fiang tein nihin ah member a hung luttu zong nih an theih nakhnga Bawipa kan Pathian hi Khrihfabu member kan si tikah Khrihfabu member dihlak nih zeidah a kan tuahpiak lai timi lung in si loin member chungah Pathian sunparnak hnga ding caah zeidah kan tuah khawh ve lai timi lungput he Bawipa kan Pathian nan thinlung chungah rianṭuantu Bawipa fiannak a petu nangmah si ko. Bawipa Khrihfa Pathian dawtnak thlarau sunparnak hnga ding caah zeimaw caan ah zei bantuk caan ah zei bantuk thazaang in zei bantuk neichia in zei bantuk caan in ah kan i tel kho ve lai timi lungput te he nihin ah na kut chungah kan rak i ap. An thinlung ah rianṭuantu fiantertu na sunparnak a langhtertu na velngeihnak chungah zungzal a nungmi an si nakhnga thla ka cam. Bawipa ka Pathian tu lio caan ah taksa in lunglawm te damnak an phak thlarau in na bantuk in pehzul tein hika rammi an si tiang ka pa nangmah nih lam hruai hna. Karlak chung herhmi vialte pakhat hnu pakhat lam na tlinter lai ti hi kan zumh. Bawipa ka Pathian nangmah thawng a si. Cuticun ka pa Khrihfabu zong nih an cungah ṭuanvo kan nei bantukin anmah lila zong Khrihfabu ca ṭuanvo an neinak theih bu tein hmunkhat te ah ka pa harnak ah harnak zongah harṭi lawmnak zongah lawmṭi in zeitik hmanh ah aa ṭhen kho ti lomi Khrih thisen ah pumkhat kan sinak langhter in hmunkhat te ah na sunparnak hnga ding caah na lo hmun ah rianṭuanṭi kan sinak na langhter i an cungah rian na ṭuan le Khrihfabu cungah rian na ṭuan nakhnga na kut chungah chan in Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Amen. Pastor te kha kut tlai dingah kan sawm hna. Caan ṭha, caan sunglawi a kan petu kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Kan dihlak tein Bible ca rel ding kha bulletin ah khan a hun i ṭial i ti kan dihlak tein hun rel ṭi hna usih law a tang zawn te ah khan ti. Nihin ruahṭi ding le thazaang lak ding ka hun i thimmi cu Mathai 25 si ka hun chim thluahmah te lai i ka zawn te hi kan zapi tein bulletin a tang zawn te um ti kha kan zapi tein kan rel ṭi hna lai. Cathiang thluachuah kan pekpiaktu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Hi Mathai cauk hi ti Mathai thawngṭha hi kan Bawipa Jesuh Khrih a zultu ngunkhuai khawl a simi Mathai nih a ṭialmi a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih a zultu bak a si timi te kha chim ka hun duh. Cun atu kan hun kan hun rel bantuk te khan ti nupi ṭhi tlangval nih khan puai a kalmi kha kan hngal hna lo a ti. Hihi kan Bawipa Jesuh Khrih nih Mathai dal sarihnak Mathai dal sarihnak i tlangcung cawnpiaknak 21 in 23 zongah khan mah zongah khan kan Bawipa Jesuh Khrih nih khan kan hngal hrimhrim hna lo tiah a timi kha kan hmuh i i Pathian min in te Pathian min in zei kan ti lai khi khuachia te hna zong an ṭhawl a phunphun an tuah kan tuah ti kha an chim ko na ti khan kan Bawipa Jesuh Khrih nih kan hngal hna lo a ti a poi taktak ni ni caan zong ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih he ni ton te kan hngal hna lo ti man an duh kan hngalh ti dan an duh ha mm. Kaan hngal hrimhrim hna lo ti cu a fak taktak. Minung le minung kan i ton hmanh ah hin ah na ka hngal ti rua lo an hun ti hmanh ah khin ti ah kan hngal lo ti bak khi cu a vai a saṭal lo takmi khi si mu. Mah khin ai zia kan hngal lai lo cu hun ti ti mah khan heh tiah bia i halter i si khawh chung bakin ti hngalh i zuam khi si. Mah kha si sinain kan Bawipa Jesuh Khrih a donghnak bik hi kan hngal bak hnga lo ti ding hi cu a fak taktak mi khi si. Hika zawn ah hin hihi Mathai dal 20 le dal nga zawn hi nihin ni caan zongah chim dingin bantuk ko ni tim zong Pathian cung zong ko ni lawm tuk i chimnak caan ṭha ka hmuh zong hi ko ni lawm tuk. I hi 25 hi kan Bawipa Jesuh Khrih nih ti khi a cawnpiaknak biahmaiṭhi nan zoh si cun cawnpiaknak hi panga phun nga a tuah i hihi a donghnak bik a si. Mathai 26 kha zoh hmanh u law zeidah kan hmuh ti Jesuh an rawinak ti si cang. I an ka rawi cang lai ti kha a chimh cang hna mu. Mah hlan bak kha si i hihi 25 hi a donghnak a cawnpiaknak kha a si. I hihi a cawnpiaknak hi zeidah a si kan ti si ahcun a zultu hna nih khan ti Mathai 24 kan hun zoh si ahcun Jesuh cu biakinn khan a chuak i a kal pah ah khan a ti. A zultu hna cu a sinah khan an ra i biakinn le biakinn he aa pehtlai inn hna kha an hmuhsak te maw. Tuan deuh zong ka chim bal cang i Jerusalem biakinnpi kha Herod nih a sakpiak hna mu amah hi zumtu si lo a hlan lio i Solomon nih a sakmi kha si lo mu i mah kha si khi a ṭhat ning hi khuaruahhar bak si mah tikhin Judah mi nih hin an i uar tuk an i uang tuk mu mah tikah khin kan Bawipa Jesuh Khrih he an hun kal tik khan an hun hmuhsakmi kha si mah cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih Allah ho nih dah sak e a ṭha tuk e tiah a khuaruahhar rua lai tiah an ruah cu sinain te a lehmi hna hi Mathai 24 relnak pakhat pahnihnak khan zoh hmanh u aa thawh i ti hihi nan hmuh cio ko hna a si lo mei sihmanhsehlaw hihi kaan chimh hna lung pakhat hmanh hi a umnak kel ah a ummi an um te lai lo an dihlak tein chimh an si dih te lai tiah an ti. Cathiang thluachuah kan pekpiaktu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Mak tuk. Lung pakhat hmanh hi a umnak ah a um lo caan um te lai an ti tikah hin hi tluk an i uarmi biakinn a rawk dih lai ti cu a zultu hna ca hin a fak taktak. An khuaruah zong a har tuk. Mah tikah khan mi an um lo karlak te khan ti anmah te lawng a zultu kha mah khakha pathumnak ah kan zoh cun hihi zeitik ah dah a si lai cun na ratnak ding hmelchunhnak le atu chan donghnak ding le hmelchunhnak ah zei thil dah a um lai tiah mah khakha an hun halnak in Matthai 25 hi a hun chuakmi si. Zultu nih an rak hal hi nihin ni caan ah kan van ṭha tuk. Cu lawng hmanh si loin Matthai zong nih seherh taktak in a hun ṭial hi nihin ni caan ah nang le kei zumtu hi kan van ṭha taktak. Kan hngal hrimhrim hna lo timi kan si lonak ding ah hin nihin ni caan ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan dawt tuk caah hin a rak hihi a rak chimhmi hna si i ralrinnak ah Matthai zong nih a kan siaherh tuk i a hun ṭial ve mi si i kannih zong kan hun zoh hna lai. Timote kuat hnihnak dal thumnak relnak 16 ahcun cathiang cathiang hi a dihlak in Pathian thaw chuah hnawhmi a si a ti bantukin ni ni caan ah hin rel zong hi kan ṭih ding si lo timi kha kan chim lengmang cang. Hihi cathiang vialte hi Pathian nih thaw chuah hnawhmi si. Kan rel pah khan Thiang Thlarau nih kan dihlak te zong in fiannak kan pe hram ko seh. Kan hun rel hna i dot khat hnu dot khat in kulanga dihlak tein kan zoh ṭi hna mu. Pakhatnak hi ngaknu pahra bia ne bia ti si mu. Ngaknu pawl ngaknu ngaknu kal te ngaknu ma ngaknu zeiti ngaknu pahra bia ne bia ti si mu. Mi hihi Mirang holh kan zoh cun ti nupi salo va a ngei hnga dingmi maw a ṭuan hnga dingmi kha an si ti si maw? Mah kha si i ka kan rel thluahmah hna lai mu. Cun vancung pennak cu hi bantuk hi a si lai. Voikhat cu ngaknu pahra an um i nupi ṭhi tlangval kha don awkah an mei inn cio he an i thawh ee a ti. Ka hin tlawmpal tein chim ka duhmi cu Judah mi hi an i an wedding hi an nupi ṭhitnak hi kanmah bantuk an si lo. An hi dot thum in an i ṭhi mu, an i ṭhi si lo dot thum in a kal. A hmasa bik cu ti khi an ngakchiat lio kan ti lai cu ngaknu tlangval an si hlan ah hin pa lei nih hin nupi ṭhi pa a pa nih hin ngaknu a fapa cha a duhmi nu kha kum kua hra hrawng a si lio tin a hal cia ti a ham mu a ham. Mah hnu ah khin ngaknu tlangval hrawng an si kan zei kan ti lai hnatlaknak a dot hnihnak ah an nei mu. Tuan deuh khan pa nih ham si lo mei an i zoh ni zoh ni zoh i okay a dot hnihnak zei si an hna tla hnatlaknak an tuah. Cu hnu ah cun zeidah an tuah? A khum voi hrawng kum khat hnu ah khin nupi ṭhi pa kha a rak ra i a ṭhit hnga dingmi nu kha te a inn ah a rak rat i cucun a inn ah aa kalpi i a mawli nih khan an zulh i puai kha tuah kha si. Mah hin a maw hawile hi mei inn kha ti oh khi na hmu ko khi ti mei inn mei inn khi mei inn kan ti ngan ten khi bantuk te khin ti i puti ceu a ceu i makha a ceu khan zan ah khan kal ceu si e ti si mu. Makha tlawmpal tein amah contract te a background te kha chim ka hun duh mi si i makha an mei inn kha a ceu hrim kha a hau mi si mu. Anmah an phung a si. Kan nih cu tuchan cu si lo cu si lo ma mui padap pia kan kal di si lo nu pichit thlah zong ah ti i panga cu an hrut a ti maw. Ngaknu pawl mihrut man an duh, mihrut si man an duh, mifim. Panga cu an hrut i ti panga cu an fim ti. Ma he ngaknu tingan nu le pa kanmah zong kan si ve mu. I a hrutmi cun an mei inn cu an i put ko nain zinan kha a hlei in an i ken lo ti. Nan theih cio dihmi si ngakchiat lio Sunday school in kan cawnmi si. A fimmi tu nih cun an mei inn he khan zinan khat tein an rawnmi thawl kha an i ken chih cio. Nupi ṭhi tlangval cu a rauh caah ngaknu hna cu an ngui an i hngal an ti. A rau. Mu nupi ṭhi cu nupi ṭhi tlangval pa kha an ruahnak an ruahnak bantuk si lo. A hnut tuk cang caah khan zei nan tuah an i hngal dih cang ti si maw mah kha an i hngelh dih i maw ṭuan hnga ding pawl kha an i hngelh dih cang. Mah cun zanṭim ah khin mi an hung au i nupi ṭhi tlangval cu a ra cang, rak chuak law rak tong u tiah an ti. Ngaknu pahra cu an hun i hlau i mei inn cu an hun timhtuah hna. Khi tikah a hrutmi hna nih khan a fimmi hna cu kan mei inn ah a mit cuahmah ai, nan zinan kan ṭhen ve tuah tiah an ti hna. A fimmi hna nih cun a si kho lai lo, Nanmah ca he kanmah ca he cun kan ngeihmi hi a za lai lo. Chawdawr ah va kal u law va cawk ko u tiah an leh hna. Cucaah a hrutmi ngaknu hna cu zinan cawk awkah khan chawdawr ah cun an va kal i cu karah cun nupi ṭhi tlangval cu a rak phan. Timhcia tein a ummi ngaknu panga hna cu nupi ṭhit rawl danghnak chungah khan amah sinah cun an lut i innka kha an khar ti si mu. Kanmah lei nupi ṭhit bantukin innka hun zungzal i zan khuadei hi phun ka si lo innka khan khar e ti. Hnu deuh ah khin ngaknu dang zong kha an rak phan ve. Bawipa, Bawipa, innka hung kan hunh tuah tiah an au. Sihmanhsehlaw nupi ṭhi tlangval pa nih cun kan hal hrimhrim hna lo tiah a leh hna. Cucaah cun ani siseh, a caan siseh, nan hngalh ṭung lo caah ralring tein um ko u a kan timi kha si. Cathiang thluachuah kan pekpiaktu kan Pathian min thangṭhat in ko seh. Dawtmi u le nau hna, zinan kong he a phunphun zong in an chim. A cheukhat nih cun zumtu cu kan chungah Thiang Thlarau um ding si. Salama zinan hi Thiang Thlarau he a tahchunhmi zong an um. Sihmanhsehlaw nihin ni caan ah hin zeidah a biapi bik in a dang zong kan hun chim lai ca khan zeidah a biapi bik in maka zawn ha a kan chimh duh kan ti si cun atu kan Bawipa Jesuh Khrih nih ani le caan nan hngal lo ee a ti. Cun zeidah her timhcia tein um law a ti. Atu kha an i hngelh si lo ma? An i hngelh lawng si lo cu zinan zong a hlei in i put lo cu si lo mei? A hlei zong an i put lo. Zinan hlei zong an i put lo. An hngelh tak hoi. A biapi cu an daithlang. An i tim lo. Daithlang taktak in an um. Kan i timh a herh ni caan ah hin. Ni caan ah hin kan taksa pum hi zungzal nung ding timi hi ahohmanh nih amah an khan kho lai lo. Naite pakhat ka rel i silo aho na si a ka chim ee ka lung ṭha lo tuk. Doctor amah bak kha doctor simi kha covid tlak lio khan a zaw ve ciam di doctor tampi an thi ko cu mu salamai. Mah kha a no mi te kha pakhat hmanh a kal kho ti lo ee ti si. I a thi min tampi. Siangte ni caan ah hin zeidah si nihin caan ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan chim cu kan taksa cu a thi cio te lai. Sinain kan thlarau kha zungzal zungzal a nungmi si. Cu zungzal a nungmi ahcun kan Bawipa sin phanh kan thlarau Bawipa he lunglawm tein puai tuah mi si man an duh. Innka khar kan i kan hal hna lo ti lungrethei um dah nan duh. Dawtmi le nau atu hi caan ṭha a si. Hihi nan theih bantukin zeitik ah dah a can lai an ti mu. Thianglawr zeitik dah si lai, caan zeitik dah dongh lai, kan Bawipa Jesuh Khrih a ra ṭhan hrimhrim lai. Zeitik dah a si lai timi hi a caan caan ahcun khi kanmah he aa sai lo bantuk khin kan um i caan saupi aa duh ti bantukin mu kan um. Sinain dawtmi hna ni caan ah a thiang lawr theng tiang a va si lo zongah a caan dongh tiang si lo ah a biapi mi cu si na nun chung te bak kha si ko. Thai thaizing zei na phanh lai kan thei lo. Naite pastor te kan i tong hai kan hnulei zarh deuh khan phungthluk bia 27 kha ma kha ka chim. Thaizing kong ah i porhlaw hlah, thaizing nih zeidah a chuahpi lai ti na hngal lo ti si. A mak tukmi cu hihi ka chim lai ka ti bak hin ti ruah lo tuk bak in thil ka tong. Tuesday night khan se ni hnih ni zan khan se ka dam tuk ka it zan ka telephone ka zoh than i 11 le 55 sorry 57 minutes sin mah khan ka hlau ka hlau 56 thong ka hlau theo lai ka hlau i kan chim na cheu ka kan pastor hoi la cheu ka ka chim na ka cawl kho bak lo. Ka zun a chuak tuk i kan bathroom cu aa neih tuk kar hnih bak a phan si i a siar hrim ka siar kha lo. Makha si a ka ti makha khatiang kha cu hei um rih seh mu ka lau tuk mi cu ka thaw ka chuah hin a fak tuk i ka thaw hi ka ti kho lo. Duhsah te bak in ka chuah. Te bak in ka chuah. Mah khan ka ka zun nih cu a ka pah tuk ka tho kho bak lo ka siar zong ka siar kho lo. Ka pawng ah khan telephone kha ka pawng khan ka chiah tawn van ṭha orhlei um ṭheo lai zei can cu ka thei lo telephone te cu ka vei. Mah khan ka orhlei khan ka vei mung mung kha ka mung mung ka ti. A rak tlaih ve. Ka dam lo ka ti. Mah kha ka dam lo ti kha ka aw zong khi thang zong ngah lo, zei zong ngah lo. Ka chim khawh zat mi ti khi mung mung nih khan mah kha a khuh ve ti khan sima ka khuh ma kan ma cu kei ma kan chawnh hnga ka ti si lo ka cawl kho lo ka ti zeidang ka chim cu ka thei ti lo ma khan um i ma khan fung cu ka chiah khan tlawmpal khan ka thaw cu a fah ning hi celh bak si lo ka thaw bak ka dawp kho lo a fah ning hi ka ka zawn bak hi ka ka keng tiang bak ka fak ti bak ka si a ka ti mu cu ui hnih nak ka khawl cu 12 sang na khan ma khan cun ka inak kha nak phan ma khan inak cungah rak kai ka orlei hin rak um ka ti ma cun atu hi ka cil bak i chak ka duh i ka cha kho lo chim ko na ning mu ka cil chak ka duh tuk ka don ka ti a ka don mah zong cun ka pawng tissue zong a zei ti cil chak man ke ka har tuk ma khan ka orlei cun rak kai kha duh sa tin ka orlei khan rak ka thawh ka ti ka thaw man ka chuak kho lo a har tuk atu ka dam lo se ambulance na auh hau ka ti ma khan duhsah te ma khan a ka thawh i ma khan duhsah tein ka mer i ma khan Bawipa dawtnak thawng ni ni thawng ṭha ka chim ko Bawipa min thangṭhat um ko seh mah kha atu bak ani le caan nan thei lo timi bak kha keimah bak nih ka ton a mak tuk ka ti cu mung ya ma kha um hlah law ma kha ka zun kha chuak hlah selaw bak khan ma ka thi be ko hnga mi an ihnak in an len an timi kha ma kha si ko hnga lo ma ka ti dawtmi hna thaizing zei na can lai na thei lo Motor cungah kalmi lawng te kan si. Zan a ihnak in a liammi pasisat dah an um cang. Naite bak ka ton hi. Naite khan ka hun chim i pakhat kha ka chim i ka cawl kho lo ka hei ti bak khan muthla nih an nen ai ka ti. Muthla nen si lo eh ka ti ka hun pe ṭhan i mu. Ma kha si ni ni caan ah hin chim kan tum cu ready na si maw? Na ready maw na thlarau caah? Jesuh ton ding na ready maw? Na ready her. Accident zong na tong kho, na hngelh kar zong na thi kho hi ka ton bak mi si. Na ready maw? Cun a pahnihnak ah hika hin chim ka duhmi cu zumhnak hi naa hrawm kho lo. Atu kha ngaknu a hrutmi pawl kha nan theih ka la mei. Zinan cu dawr ah dawr ah cawk awk an ko he. An va cawk ah cu zei cang innka aa khar cang. Innka aa khar cang. Zeiti nupi ṭhipa nih kan thei bak hna lo ti si ko cang. A caan um lio te hin na zumh a herh. Hihi nihin ah kan theih a herh tuk. Na va zumhnak zong naa hrawm kho lo, na nupi zumhnak zong naa hrawm kho lo. Kan pastor zumhnak zong kan i hrawm kho lo. Ahohmanh chungkhar chungah zeitluk na dawtmi hmanh zumhnak kan i hrawm kho lo. Hihi a kan cawnpiakmi si. Mah le zumhnak cio in dawk Bawipa sin kan phan lai cu. Mah kha philh hna lo si. A dang dawtmi nak ah hun kal ta rih ko ning law. Cun dawtmi unau hna chim ka duhmi cu ni nan vawlei cung a buai tuk. Obama ṭha kan ti kan uar tuk tlawmpal ah an ze cakai. Tlawmpal ah Trump an uar tuk ṭhan i atu hi an lungrawk tuk ṭhan cang. Ti mi kan thleng kho hna lo kanmah cu kan i thleng kho. Cu kanmah hi thlen i zuam hna usih timi kha sawm kan duh hna. Sal pathumnak sal pathumnak hi nan theih cio dingmi kha si cang i vancung pennak cu khual aa thawhmi bantuk a si ti a sal le kha a kawh hna i a thilri kha nan rak zohkhenh lai tiah a ti hna. Anmah tein thil ti khawh ning cio khan ngun tangka a pek hna. Pakhat cu thong nga, pakhat cu thong hnih, pakhat cu thong khat a pek hna. Thong nga nih khan zei si a let in thong nga kha a kar a chuahpi, thong hnih zong nih a chuahpi. Thong khat cu zei dah tuah? Vawlei a cawh i zeihmanh a tuah lo. Vawlei a cawh riangmang i a bawipa tangka kha a va thuh e a ti. Caan saupi hnuah an bawipa cu a rak tlung ṭhan i tangka hmannak kongah felfai tein a tuahpi hna kha nupi ṭhi pa zong cu caan zei si hnupi a ra kha mu an i ready lo karlak dik rat cu silamai mah kong ah khin zei kan ti lai zei dah si kan ti cun mah kong ah hin 24 ah khan a kan cawnpiakmi cu mifir bantukin na ra lai ti Noah buan chukcho lio bantuk a si lai ti Noah buan chukcho kha zei si an ei ko cu an ding ko cu Noah nih lawng a sak sak len zongah zei an rel ma an rel lo cu. Asinain Pathian nih a za cang a ti cu Noah te chungkhar lawng an luat. Bawipa min thangṭhat ko seh. Zei a rel lomi pawl cu an thi dih. Kha bantuk kha kan Bawipa Jesuh Khrih a rat ṭhannak zong siseh, a donghnak zong siseh, a si te lai. Mah kha cu va um ko seh hlat tuk. Na nun chung te lawng caan na ngei dawtmi nau hna. I hika hin a timi hi a karh a fawinak hin chim ko seh nan theih cio mi si ko. A karh tangmi zeiti nangmah hi sal ṭha zumh awk tlak tangka tlawmte lehthalnak ah zumh awk tlak na si. Cucaah cun tangka tampi tawng thamtu ah kaan chiah lai te khan thong nga pekmi le thong hnih a pekmi kha a ti. Sinatein a karhter lomi cu zeitin a ti mi zaangthu sal ṭhalo a ti. Pathian hi thathut duh bak lo hi kan tha thu sual ma mi zaangthu sal ṭhalo ka phun lonak hmun ah theitlai ka lawh tawn le ka tuh lonak hmun ah tirawl ka ṭuan tawn na hngalh a si lo mei cuti na hngalh ṭung ahcun ka tangka cu tangka khonnak ah pei na rak chiah awk si cu ka rak kir tikah hin ka tangka he a karh he ka hmu hnga lo maw a ti. Ka kir te ha timi cu kan Bawipa Jesuh Khrih a rat ṭhannak lai ka si cu mak ka si. Ka zawn ah hin a donghnak ah ti cun hi sal santlai lo pa hi a leng khuamui lak ah va hlon u hika va tap sala a hat cang va rial len seh tiah a ti ti. Cathiang thluachuah kan pek piak tu kan Pathian min thangṭhat in ko seh. Thiang Thlarau nih in fianter ko hna seh. Hika zawn ah hin keimah zong nih ka rak ruah dawtmi le nau hna nan rak ruah cio lai. Pathian nih pahrang a kan pekmi caan a kan pekmi te zeizong vialte caan a kan mah tuk ti chawva le zong a kan pekmi kha Bawipa caah hman ṭhan ding timi kha kan rak ruah cio. Makha a si lo kan nak si lo makha a si dih a si ko. Sihmanhsehlaw mah cu second si. First a biapi bikmi cu zei si nan thei maw? Pathian nih nangmah le keimah Satan te Adam sualci kan si ruangah a thi ko dingmi kan si lio khan a kan dawt tuk Pathian nih a fapa Jesuh Khrih kha a rak kham i a rak thlah i kan nih vialte kha a kan khamh. Cu ni ni caan ah nihin zong kha zeiti calo zong kha hla zong kan sa kha Jesuh thawng in kan dam, Jesuh thawng in kan luat. Sakalo ma kha kha Bawipa nih a kan dawtnak thawngṭha kha kha bak kha a ho hmanh nih chim loin um loin chim cio ding kha a kan fial mi si. Ni ni caan ah cu te cu ka siar tuk. Ka siaherh tuk nu le pa hna. Pathian nih an dawt. Zumtu taktak na si ahcun Pathian nih a ka dawt i kan Bawipa Jesuh Khrih nih a ka khamh, a thisen nih a ka khamh. Thisen cawkmi ka si ti naa lawmh ahcun ka sualnak vialte ngaihthiam dih ka si ti naa fian in naa lawmh ahcun cu naa lawmhnak thawngṭha cu na mi na chimh hna bak a hau. Hodah kan chimh hna lai? Kan chungkhar bak kan chimh hna herh. Nu le pa hna, na fa kha chim ko. Bible ca hi ṭih hlah. Zumtu paoh cu kan chungah Thiang Thlarau bawmtu kan ngei. Bawipa min thangṭhat ko seh. Ṭih ding a si lo. Zumtu paoh cu kan dihlak kan tlangbawi kan si dih. Na chimh hna a hau. Cun a cheukhat fale hna nan nu le nan pa kha chim hna u. A cheukhat nu le pa cu an ka chimh i kan ngakchiat kan no lio kan tlanval kan zat hlan Malaysia te hna kan phan an ti mu. Sunday school zong ṭha tein kan kai lo an ti. Cucu zei ruangah kan ram a chiat tuk ruangah a si. Ei awk cu pei kan neih lo cu. An nu le an pa zong nih an zoh kho ti hna lo. Siang an kai kho lo. Malaysia an phan. Cawnpiaktu an ngei lo. Nanmah bang camping tuahpiaktu an ngei lo. Khamhnak thawng ṭha ṭha tein an thei lo. Ni ni caan ah hin kan Khrihfabu chung an tam tuk. Mah cun kei cu tu hi atu zong khan nu le pa hna nan fale chim hna ti tikah nu le pa cu pei Pathian bia le khamhnak kong cu nan i fian lo cu a poi tuk cu. Nu le pa hrim zong hi cawnnak hrimhrim hi kan ngeih hau. A caan caan cu upa khem kan tin a si kho lo ti cu a zei ruang dah si khawh lo. Sunday school lungfim lomi hmanh kan tuah khawh cun lungfim pipi ah a si khawh lo. Kanmah pastor hi tu siamah yang te le keimah April thla kan kal lai. Pastor te hmanh nih hrimh than nan hau ti kum fatin hotel man nan kan liam piak hi. Nan nih kum khat vi khat zong Pathian bia cawnnak um lo. Ka ngaihchia tuk. Kan chimh na. Nan fale nan chimh hna herh. Cun a cheukhat cu nu le pa nih fale nan dawt tuk hna i private school ah nan chiah hna, Christian school ah nan chiah hna. Naite ah pakhat kan lenmi nih a chimmi cu kum nga hmanh tling rua lo ka ti. Sianginn ah va kai i Bawipa Jesuh Khrih ti cung ah kalnak kong an chim i a ṭin bak hin ka pa vawlei cungah hin Bawipa Jesuh Khrih lawng ti cungah kal khomi si tiah ka chim e ti. Kha bantuk khan Khrihfa sianginn he nan rak an rak cawnpiakmi fanu fapa nan tampi nan nu le pa nih an ngeih ca a si lo. Pathian thei hna seh an in ti hna i cheukhat Khrihfa sianginn ah an in thlah hna. Nan theihmi Pathian bia kha nan nu nan pa kha Mirang holh zong aa rel kho lomi kha nan chimh ṭhan hna ding si. A aa chim kho deuh paoh nih kan i chimh ding si. Bible ca hi kan rel ṭi ding si. Khamhnak a comi paoh nih khamhnak thawngṭha chim ding leiba kan ngei timi kha ni ni caan ah chim ka duhmi si. A dang talent te pawl a hlei chapmi zong kha na nunnak atu ka chim kha ka thaw ka dawp hmanh ah a fak tuk. Ni ni caan ah kan nun hi kaa lawm tuk. Bawipa nih ka nun bak rak cawnpiak kaa lawm tuk. Nihin ah na nun rihmi hi naa lawm maw? Na nunmi hi Bawipa thawng a si. Na chawva na ngeihmi hi Bawipa thawng a si. Na thiamnak hi Bawipa thawng a si. Hi vialte Bawipa caah na hman ding a si. A biapi bikmi kan hman ding cu Pathian dawtnak kha chungkhar in thawk in kan chim i kum sel in te cun a dangdang mu kan khan a si ding si. Khrihfa bupi zong nih nu le pa cawnnak kan tuah ding si. Khamhnak thawngṭha kan i fian dih ding si. Mi zumhnak pakhat hmanh kan i rinh kho lai lo timi ti kha chim ka hun duhmi si. Maka zawn ah hin salṭha kan ti dingah kan dihlak ten kan i khat dihmi cu khamhnak kong ah si. Pathian nih kan dihlak te a kan khamh dih, khamh lo kan um lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu Buddhist pawl hna ca zongah a thimi si mu. A nunnak a petu si. Vawlei cung mi vialte misual vialte caah a nunnak petu si. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Mah kha si nang le kei kan tincomi aa khat chim ding ṭuanvo kan nei. A donghnak bik ah zeidah kan hmu kan ti si ahcun miphun hna biaceihnak um. Hi miphun hna biaceihnak hi nan theih lengmang mi si. Mi fapa cu siangpahrang vancungmi vialte hna a rat tikah a bawi ṭhutdan cungah cu a ṭhu lai i ti. Mi fapa a timi cu kan Bawipa Jesuh kha si. Hika zawn a chim hi Biathlam pakul zong khan va rel ṭhan te u law ti mah zong khan a hun chimmi kha si. Vawleicung mi vialte a hmai ah pumh an si lai. Cun tuukhal nih tuu cu tuukhal nih tuu cu meheh sinin a ṭhen hna bantuk khan miphun vialte cu bu hnih ah a ṭhen hna lai. Tuu cu orhlei ah a chiah hna lai, meheh cu a kehlei ah a chiah hna lai a ti. Hika zawn ah hin dawtmi hna ngaknu zong kha nupi ṭhi pa a rat hlan cu an i khat cu a hrutmi fimmi an i thei lo si lo ma? Sal pathum zong kha a bawi an bawipa khual tlawn lai cun ṭha te a pek cio cio ko hna cu nan kiar lei ah khan cu te kiar lei khan zeidah an tuah timi thathut ngah lomi kha si. Hi ka caan zong hin zei si mi fapa a rat ṭhan tikah cun tu le meheh hi zei si ti cun amah Judah mi ah hin tu le meheh chun an tlong ṭi. Tu le meheh an tlong ṭi i zan ah hin an ṭhen an ṭhen hna mu. Mah cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin atu wedding kong a si zongah hi bantuk tu le, tu le meheh kong a si zong hin amah mah lio chan i an hmuh lengmang mi in ti an lungfian fawi seh a ti a rak chimhmi hna a si. Mah khan ṭhen a si lai e ti a ṭhen hna eh a ṭhen hna. Orhlei ummi cu zeiti Siangpahrang nih cun a thawh hna i, Nannih ka pa thluachuah a pekmi hna ra tuah u, ra u law vawlei ser in nan ca timh a simi peknak cu pennak cu rak co tuah u law a ti mu. Kan hun zoh lai mu thil paruk an tuahmi. Ka rawl a ṭami rawl nan ka pek a ti mu. Hihi kong hi Isaiah 58 58 khika a hme pasarih zong va zoh hmanh u. Rawl ulh thlacamnak ah ka duhmi cu hihi si a timi kha mu. Rawl hi ulh sawhsawh ngah lo mu. Pathian nih a duh ning tein ulh ve hau. Ka hin zeiti ka rawl a ṭam i rawl nan ka pek, ka ti a hal i ti nan ka pek, khual ka si i nan inn ah nan ka tlunter. Puan ei awk ka ngei lo i puan nan ka pek, ka zaw i nan ka zohkhenh, thong ka tla i nan ka len tiah a ti hna. Cu tikah miding mi hna nih cun Bawipa zeitik ah dah zeitik ah dah ti mu a fawinak cun zeitik ah dah ma cu rawl cu kan in pek na ti cu kan in pek kan theih ṭung lo an ti kan theih ṭung lo an ti. Mah kha zeitin a ti hna? Hihi kan chimh hna, ka unau pakhat khat cungah zei zeitluk hmanh in sifak le nauta sisehlaw nan tuahmi thil paoh hi ka cung in nan tuah a si tiah a leh hna. Cathiang thluachuah kan pek tu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Dawtmi hna, hihi hi bantuk hi thil paruk an tuah ruangah khamh an si lai tinak si lo. Samaria pa kong ka chim bantuk kha si. Kanmah hi kan rawl a ṭam ah rawl a kan petu cu kan Bawipa Jesuh si. Kan ti a hal ah ti a kan petu amah si. Zeiti keimah cu a nungmi ti. Salamai nu zei si the living water ka si e ti mu. Cun zei si ka hin khual ka si atu hoi nai zoh hmanh Australia kan phanh hoi na hi Bawipa thawng a si. Heh tiah a pha he puan he zei he an kan pek thil hrawk an kan pek mu hi vialte silamai kan Bawipa Jesuh nih a kan tuah piakmi lawng te si kanmah nih kan tuah khomi si lo hika cu zumtu le zum lotu a ṭhenmi hna ka si an tuah kha an i hngal lo dawtmi nau hna caan ka han pakhat te chim ka duhmi cu hika a hnu lei zeilo a donghnak lei khan meheh pawl kha zeiti nannih cu nan ka pe lo ee a ti mu zeitik ah dah na rawlṭam cu kan theih i kan in pek lo caan cu si an ti ve zeitik ah dah na kan tun bal hi kan theih ṭung lo an ti mah cu zeidah ti hna cun siangpahrang pa nih hi kan chimh hna mi sifak hramh nan duh hna lo paoh ah khan nan ka hramh duh lo a si a ti dawtmi hna Cucun nihin ni caan ah hin hlanlio drama cun mu Satan khi anak pi nan tuah cu salamai ṭihnung pin drama anak pi nan tuah. Atu Satan cu lo Satan khi a style tuk cang. Chim duhmi cu mu nihin ni caan ah hin kan i Chinmi pawl hi cu kan kan tlaunak bik si ka timi cu thil ṭha kan tuah zong mi zapi theih kan duh. Mi zapi nih theihmi thil ṭha tuah kan duh. Santlai lo a thli te bawmh khi kan thiam lo. Kan Bawipa Jesuh nih cun mu a nauta bikmi sifak cung nan tuahmi kha ka cungah nan tuahmi si a ti. Kan i theih lo karlak hoinak khin tuk mi khi kan nek tuk tawn hna cu. Kan i theih lo karlak khin tuk mi khi kai chial khi kan serset tuk tawn hna cu. Si ko lo ma? Zei ah kan rel tawn hna lo. Mah khi hodah zei kan rel lo si? Kan Bawipa Jesuh zei kan rak rel lo si. Mi santlai lo te kan rak dawtnak hi kan Bawipa Jesuh kan rak dawt si, dawtmi le nau hna. Cucu i ralring hna usih ni ni caan ah. I hika zawn ah atu ka chim bantuk te khan an khi Nupi ṭhi pa a rat hlan, khualtlawng a boss pa a rat hlan, biaceihtu a rat hlan cu an sining kha aa khat dih. Sihmanhsehlaw a donghnak bik ahcun sining kha aa dang dih. Cucu kanmah le kan zumhnak ti kha a biapi tuk timi kha chim ka duh i 25 a donghnak bik i hell timi ah hin Hi hna cu zungzal hremhmun ah khan kalter an si lai, a dingmi cu zungzal nunnak ah khan an kal lai, a ti. Cuahcun kan Bawipa Jesuh Khrih a ra ṭhan hrim lai. Philh hlah usih. Bia zong hi a ceih te lai. Kum thongkhat uknak le zeitin cu ka chim ti lai lo. Mu bia zong hi a ceih hrim te lai. Hika zawn hin hell hi minung caah sermi rak si lo. Satan le a zultu hna caah sermi si. Nain zum lo tu pawl meheh cu kaa chungah khan thlak an si dih ve te lai ti. Cucu ni nih caan ṭha kan nei. Cucaah nihin ah hin ka hun chim zong hi ka hun i lawm tuk. Mah le zumhnak cio kan si lai hi. Na ready maw? Na chungkhar na ready maw? Zei na ngeihmi khan si lai lo. Na tuahmi cung tu khan biaceih na si lai. Bawipa nih an dawt. An dawt ve, a ka dawt ve. Ahohmanh a hlei hluak kan um lo. A dawtnak thawngṭha chim ding kha rian kan nei dih. Chungkhar in Khrihfabu in mission kan kan Khrihfabu leng, kan ram leng, kan khua leng tiang zongah kan Bawipa Jesuh Khrih nih zeiti kan cawnpiak mi hna vialte an zulh nakhnga a cawnpiak hna u ti si lo ma? Kan dihlak te hin zumtu sawsawh men kan si ding si lo. Zultu ṭha, zultu a ser khotu disciple maker zultu sertu kan si ding kha Bawipa nih a kan duhmi si. A donghnak te ah nizan kha kan recording tuahnak kong le ka chimmi aa kaih tuk i kun chim ta ko lai. Kan nu bu pawl ka timi hna cu Kawl ah ralkap pawl nih an timi cu chue ren ti cu chue thut da myain tue thut da ne re. Cucaah cun rak chiah cio u. Kha aw kha rak ngai cio u. Rak cio ka ti khe te kan ti hna mu. Keimah hrim zong cu ka zah ve hoi lo cu. Makhan he te cun kan i chim ko bu te khan nian cu recording cu kan lut hna. Thun thun kha ka hal thun zeitluk thong kan rauh hnga kai ti. Oh nan ni cu vai ah mino pawl kha 4 hour si nazi pali chung an si. Kap te nih nu bu cu an thiam deuh an ti hna. I zei si hmanh ah 4 hour chia ko si ti cu. Recording cu kan i tuah i 4 hour cu zei ne mam cu 7 hour cakei. L2 pawl hrim hoi nak cu ka khin ring ring nu he ti bak hin security kan cong. A zoh zong zoh hna hlah an tap sual lai ka ti. Soprano pawl kha an tuah ciammam i 2 hour leng bak an lak ko. Kharuahhar kharuahhar. An ṭhu pah an dir pah ka te hrim hi ka upat tuk ni zan bak hi chun ni tlak. Kanmah soprano le L2 a dangdang cio in recording cu luh si cu mu hohmanh nih i luh piak khawh si lo. Zumtu mah le sining bantuk bak kha si. Mah kha si ka ciau ciau timi te zong cu ciah hlah. Mah kha ka ruah pah ko cu mah kha si zei ne mam cu tlawmpal an ve zei dah cang ka hun ti khin kap eh catlap te cu an rak on cu recording ah catlap ngah lo catlap kau thawng ngah lo kap te bak nih khan stop phun ti din hai kha an catlap cun fim dih ciammam kan hei buai ning kan khan um e eh soprano cu an hei ti pah ve cu kan nih cu kan tam mi an zei an ti kan a si pa ve cu an tam ngai cu 30 leng cu ya soprano cu khazei maw ti khin kan hei tlawmpal kan hei nam ne pah cio ko na cu bass bak cu kan hun lut ve ai kan hun i tin bak hin kap te zong sa ana cu fim tuk ve kan deiter ko ka hen cu um zum zei ko se ti a bia nan i pal hau ni dik bia ke pal ve cu a bia nan i pal ti bak cun kan lau dih ciammam i soprano kan nek mi na kha a zei nem mam cu kan mah bass kha pu sure bak kan si kan i timh tuah lo ruang ah mu makha si cu makhan thena cu an hei tlawm ngai ka seih chiah ngai na cu an vai seih chiah ngai ve makhan hmu hmu nih khan a cawnpi hna sau tuk khan rai ka ṭih tuk Sikhala ngah lo ya cun thena cu ti bak khi si mu eh recording ah an aw vialte a lo dih ko cang lai tak ti nan te cu ka thlak ngam lo solfa bak cun zero bak si ve cu mah ti khan mung mung zong ka ti ngam lo a cawng tu zong ka ti ngam hna lo ka zoh sawh ko hna mah khan zei lo pawl cu bass cu kan hei ra kan kan hei tong thena pawl zeitin kan ti ah kan palh mi kha tam tuk i hmung hmung nih a kan chimh len i kan thiam ti lo ti si ko ah ma cu nan tuah lai kai ti oh vai kha recording kha si lo civi sak ni kha si ka hau nih hmak pek kha si lo kan duh paoh in kan rak sa i hmung hmung bak nih a kan remh le ni kan thiam kho ti lo ti si ko a poi lo ah mah hi mu mah kan hla te cu kan mah nih kan phuahter na si a solfa ma hman lo zong mu hau man nih a zin kan zu lai lo kan mah ta si mu pa in ka hei ti cu ka hei forh hna cu Thena pawl cu an tlawm te an pasarih cu kai a zei nemmam cu kap te nih duh ti hna lo an or reng zong a dih dih kap te nih cun nolh ter lengmang hna hi dawtmi u le nau hna khuaruahhar tuk si lo ma kap te nih ui zatzat khi dah aw kip a kan thlah piak kan ngai lo kan duh paoh in kan sa cio an ti cu motor mongh te hna keyboard tum te hna cun hla lio type tuk te hna khi mi tlawmpal a thiam ciami khi tlawmpal thiam pa mi khi chim an har tuk an ti cu. Mah nak cha khin lung a thiam lomi khi saya pingya khi an i lak khawh deuh an ti cu. Kan nih cu duh paoh cun rak sak cio cu cang kaw rem a har tuk cang. Ayo thena pawl cu an hun rat bak kha khin vai pangpar thi khi hei oih ding phun khin an um. Kha si kaw L2 cu an tlawm te chinchin an an vei an minung cu chim ne lo. An hei sei chia ngai ve. Kanmah zong nih kan sei chia tuk ve hna. Eh, ma te zong kan hei thlak hna. Ani cu an rau lai lo kan ti aya cakei. An hei rauh tuk ve ning khi an rauh tuk ah khin kan fale sin school aa pum ding zong kha ka bak security bak in cong an hau. Talai kan kal te lu pakhat hmanh ngah lo. Lianpi pa zong ka print lai ti ngah lo kan ti. Te bak cu security cu kan mah khan a dang zong nih kha zeitin hen sin te dak ka dole zoh hna lo an tap sual lai ka ti. Ti te cun mah cu thut khawh zong si lo cu recording tuah cun diar zungzal si kan thaphet zong fak dih kan keng zong fak dih. Mino pawl 4 hour si lai nan nih cu an thiam tuk an ti hna i 4 hour nakin a tlawm deuh lai timi cu a zei ne mam cu kan hrok hrawl lawng te cun kan rak sa ciammam i dawtmi hna kan thiam hlan lo cu captain cu a kan sakter a kan chimh pah a kan sakter lengmang i ma cu cu nazi pakhat leng lo te cheukhat pahnih rau mi te bak cun kan um hna i a donghnak bik kan kan tun ko i ka chim duhmi cu zumtu kan nunnak zong hi kanmah duh salam in rak nun ding si lo. Bible ca Pathian nih zeidah a duh timi te hi ralring tein ani le caan zong nan hngal lo ralring tein um law a ti. Atu pathum a kan chimmi hi ka zawn ah hin a tling dih ko tiah ka hmuh i hmailei zong ah kan hun chap ṭhan te lai ti. Nihin ni caan ah cun WCCC member cio kan si hna kan dihlak tein khin kan um ko hna. Atu zong cu an sak ah cun an hei thiam ngai cio kan timi cu kap te hmai cu pakhat hmai an luat cio lo. Cu bantuk cun kan nih zong a donghnak bik kan phanh tikah kan luat kho lai lo. Ralring te nung hna usih law zum hna usih. Bawipa sinah thlacam hna usih. Kan fian lo um lo cun thlacam hna usih. Bawipa nih kan thlacamnak kan leh ko lai. Bawipa nih kaan hngalh ka fadawt tiah a welcome mi kan dihlak tin kan sinak hnga Bawipa nih kan chimmi vialte kan fianter in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Ṭha taktak in hla kan rempiaktu Pa Biak Lan hawile cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Atu caan ahcun kan rak i putmi kan chun Bawipa kan thangṭhatnak caan si lai. Hin ṭuan ngeitu kha Khrihfa upa thlacamtu kha kan sawm hna. Baibal ca kaa thimmi te ka vun rel ta lai. 65, Salm 65 hleikhatnak te kha. Na ṭhatnak nih kum ṭha a vui, a vuiter. Na kalnak paoh ah na rawl tampi a um. Na ṭhatnak nih kum ṭha a vuiter. Na kalnak paoh ah rawl tampi a um. Cathiang kan rel Bawipa nih kan pek piak ko seh. Thlacam ding kan sawm. Zapi thlacam hna usih. A dawtu Pathian, velngeitu kan Pa, hmasat bik na min thangṭhat si ko seh. Bawipa nangmah dawtnak le velngeihnak thawngin zarkhat chung kan umkalnak cio lam na kan hruai i tuchun tuzan lei zongah Bawipa hi zat minung na biakinn thiang ah Bawipa na kan phanter caan cungah kan i lawm. Hi biakinn thiang kan rat tik zongah maw Bawipa kan takpum lawng si loin nangmah nih na kan pekmi thluachuahnak chungin Bawipa kan sian tawk cio cu ka hin kan rak put ṭhan cang. Thawhlawm in siseh, cheuhra cheuhin siseh, mission ca in siseh, a dangdang in si hna seh, cu lawng si loin tuchun tuzing tuzan lei ah thlaithar a rak pemi innchungkhar hna cungah siseh, hi an rianṭuan an peknak chung cio ka pa nangmah nih a let 30, a let 60 le zakhat in thluachuah pe hna law, Hmailei an ṭuan an kawlnak ah nangmah nih ngandamnak hlawhtlinnak pe ko hna tiah kan chaw kan caan a tangmi na kut cungah a bu in Jesuh min thla kan cam kan Pa Pathian. Kan lawm tuk. Tucaan ah solo in sak ding kan sawm. Tu bantukin amah thangṭhat kho dingin lam ka hruaitu Pathian min ka thangṭhat i ka rak sak dingmi cu ti nung ti rak si lai. Thetse ramcar chung a ka kal lio ah din aw cer ti thum ti kha na ka pe rawl ṭam in ka um lio hna zong ah khin ei ding ti rawl khin in petu na si. Ka thin a phang lo Bawipa nang ka sin na um cun zeizong vialte ngeitu le pe khotu na si. Bawipa na sin ka um cun hna ngamnak le lawm na ka tling. Cuca Bawipa na sinin ka zam ti lai lo. Nun har caan le ngeihchiat caan hna zongah a ka bawmtu le hnem khotu na si ca lungdong le vansang in ka um lio caan zongah thazaang thar kha na ka pek ca Bawipa ka ṭih ti lai lo ka ṭih ti lai lo. Thlarau nun rocar mi ka si lio ah nunnak ti nung sung bik in na ka toi lungre thei vansang in ka um caan ah na ngamnak le lawmnak petu na si. Na sinah ka ra i din awk ti cu ka pe law nun rocar mi ka si ca ti nung ka pe tuah. Bawipa na sin ka um cun hna ngamnak le lawm na ka tling. Cuca Bawipa na sinin ka zam ti lai lo. le ngaihchiat caan hna zongah a ka bawmtu le hnemtu khotu na si. Lungdong le vansang in ka um lio caan zongah thazaang thar kha na ka pek ca Bawipa ka ṭih ti lai lo. Ka ṭih ti lai lo. Rethei le thilri mi hna ka sinah ra law dinnak kha kan pek lai a ti. Ka seihnam cu bei a nuam i ka thil cu a zaang ca nan thilri kan chan lai ti. Ngai hmanh in ka hram ah ka dir i ka king tikah hmuntu paoh cu keimah he rawl kan dum ṭi lai. Bawipa na sin ka um cun hna ngamnak le lawmnak ka tling. Cucaah Bawipa na sinin ka zaam ti lai lo. Nun har caan le ngaihchiat caan ah zongah a ka bawmtu le hnem khotu na si ca lungdong le vansang in ka um lio caan zongah thazaang thar kha na ka pek ca Bawipa ka ṭih ti lai lo. Ka ṭih ti lai lo. Nun beidong le lung dongmi nan um maw? Ka sinah ra law lawmhnak kan pek lai. Hohmanh ka sin ra i fupanmi cu Jesuh nih kan pawng cawi lai a kan ti. Nun sullam hngal loin vakvaimi hna nan um maw? Nun sullam tlintertu Bawi Jesuh um ko. Bawipa na sin ka um cun hna ngamnak le lawmnak ka tling. Cucaah Bawipa na sinin ka zaam ti lai lo. Nun har caan le ngaihchiat caan hna zongah a ka bawmtu le hnem khotu na si ca lungdong le vansang in ka um lio caan zongah thazaang thar kha na ka pek ca Bawipa ka ṭih ti lai lo. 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 Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa sinah lawmh bia chim hna usih. Hallelujah, cungnung Bawipa kan Pathian, na kan dawtnak thuk tukmi le a sang tukmi thawng in tuzan lei caan ah atu bantuk tein sunglawi taktak in nangmah thangṭhatnak tik le cu caan a thar tein na kan sianh ṭhan caah kan Pathian na min thangṭha ko seh. Pathian Bawipa zarhpi zarh khat chung kan tlawnlennak ah harnak buainak kan hmaika tampi um ko. Thihnak horkuang kan zawh cuahmah lio caan zongah na kan chanchuah lungrethei vansang kan um lio caan zongah Bawipa hnangamnak a thar in na kan pek ṭhan. Bawipa kan Pathian kan tonmi thil liangluang vialte kan ruah ṭhan tikah hin cu vialte chung na kan chanchuah tu Bawipa nangmah hrimhrim na si ti hi tuzan le chan ah mithmuh kut tong in a kan hmuhter a kan tongter tu zong Bawipa nangmah ṭhiamṭhiam na si caah na min thianghlim thangṭha ko seh. Pathian Bawipa rian kan ṭuannak cio ah Bawipa na kan umpi. Pathian Bawipa na hmai ka hin kan tling lo tuk na tein Bawipa kan nun te na kan zuah rih. Pathian Bawipa siang kan kainak zong ah Bawipa na kan umpi. Pathian Bawipa mi hmai ka chambau taktak mi kan si ko lio caan zongah na tlinnak na kan hrawm mi Bawipa. Oh mi mi hmai ah Bawipa mithmai ṭha na kan pek. Pathian Bawipa inn ah ummi hna zong cu bantuk ṭhiamṭhiam cun kanmah le kan sining te cio in Bawipa kan cungah na thla na zar i na kut na sam i na ṭhatnak na kan hmuhter peng. Pathian Bawipa zeizong kip ah Bawipa nangmah naa tel dih Bawipa nangmah nih na kan umpi nak mithmuh kuttong Bawipa na kan hmuhter ṭhan ca zongah na sinah lawmh bia kan chim. Rawl kan eimi ti kan dinmi hmanh ah Bawipa thinak hi Bawipa fawi temi a si ko sihmanhsehlaw cu vialte chung zong cun kan zapi ten Khrihfabu dihlak aw Pathian Bawipa na kan venhimnak le na kan umpinak thar in kan hmuh ṭhan tik zongah Bawipa na cungah lawm lo kan um kho hrimhrim lo. Salm caṭialtu pa nih cun Israel Pathian thiang a ngu bal lomi Pathian ni ni chan ah kan nih Khrihfabu zong kan Pathian na si ve cah na min thangṭha ko seh. Bawipa sunparnak liannganak thangṭhatnak vialte Bawipa nangmah ta si dih ko hna seh. Pathian Bawipa thihnak chung kan kal ding hi Bawipa na kan duh lo. Bawipa cucaah cun Fapa Jesuh Khrih na kan pek. Pakhat man nih Bawipa tlau ding hi na kan siang hrim lo. Pathian Bawipa zungzal nunnak ah Bawipa kan luh khawh dih nakhnga ding caah Bawipa a sunglawi tukmi tik le cu caan na kan serpiakmi hi Maw Pathian Bawipa nangmah dawtnak si ti Bawipa tuzan lei caan zongah fiang tuk in na kan hngalhter ṭhan caah zongah Bawipa na min thianghlim thangṭhat si ko seh. Pathian Bawipa na cungah kan i lawm tuk Bawipa nangmah kan in hngal kho lo na tein na thluachuah rel zia zong kan thiam lo na tein Bawipa vel na kan ngeih i na kan zaangfah i tuchun tuzan lei caan tiang zong Bawipa kan sining vialte thar na kan hngalhter ṭhan tikah Pathian Bawipa zeidah na kan si na hnak ka na kan ten hnga zeidah kan si kan zawn in na kan ruah hnga ti Bawipa ka Pathian kan ruah ṭhan tikah i chim ding i Bawipa pakhat man kan va ngei lo ee Bawipa na mai kan pakhat man chim ding kan ngei lo na kan dawtnak le na kan zaangfahnak dah ti lo cu Bawipa chim ding kan ngei hrimhrim lo Pathian tuzan lei caan ah lawm awk tlak na si tluk in kan in lawm khawh lo nak Bawipa thangṭhat tlak na si tluk in kan in thangṭhat khawh lo nak bochan ding tlak na si tluk in kan in bochan khawh lo nak vialte ruangah Bawipa tuzan lei caan ah Bawipa kan ngaithiam hram ko Bawipa kan ngaithiam hram ko Maw Pathian Bawipa tuzan ah Thiang Thlarau Bawipa nangmah kan in sawm Bawipa Khrihfabu chungah member ummi vialte Bawipa kanmah le kan dirhmun le kan tuahmi le kan ṭuannak le Bawipa kan umkalnak kip cio ah Bawipa Aw na dawtnak ah thar in kan nunnak cio Bawipa na Thiang Thlarau in bia kan ruah ṭhan law kan chunmang kan zanmang ah Bawipa bia kan ruah ṭhan law na dawtnak chungah thuk taktak in Bawipa kan pil khawhnak hnga ding caah Pathian Bawipa kan mu kan tonmi vialte na Bawipa a lakah canter loin na sunparnak ding caah kan hman khawhnak hnga ding caah Thlarau Thianghlim Bawipa kan bawm cio ko. Tuzan lei Bawipa Thlarau lei ah Bawipa kan thazaang dernak um si ahcun thazaang thar kan pe ṭhan law. Aw Thlarau a nun ngei rih lomi kan um si ahcun nunnak kan ngeih khawhnak hnga ding caah Bawipa amah le mah tumco tumtu Pathian kha pakhat hmanh bau lo tein kan ngan tak hlah lo Bawipa kan zapi te na mai ka hin tling khit khit tein kan phak dih khawhnak hnga ding caah Thlarau ah rawlṭamnak Bawipa kan pe law Thlarau ah tihalnak nun zong Bawipa kan pe hram law duhthimnak na kan pekmi ah Bawipa nangmah lei ah Baw Pathian Bawipa duhthimnak a manmi a ṭhami le a nungmi duhthimnak kan ngeih khawh cio nak hnga ding caah Pathian Bawipa tuzan lei caan ah na sinah thla kan cam Pathian Bawipa kan zaangfah hram ko Bawipa ka Pathian taksa kan dam sihmanhsehlaw thinlung dam lomi tampi kan um. Kan damnak ding ca cu Bawipa nangmah lawnglawng na si ṭhiamṭhiam. Maw Pathian Bawipa thinlung kan dam sihmanhsehlaw thlarau dam lomi tampi kan um. Maw Pathian Bawipa nih ni caan ah kan herh bikmi cu Bawipa Jesuh nangmah na si ko. Kan herh bikmi Jesuh nangmah na si ko Bawipa. Tuzan lei caan ah Bawipa kan bawm cio ko. Nangmah mun khat te ah Bawipa nang cu kan chungah na um i kannih cu na chung i kan um khawhnak hnga ding caah nangmah lawnglawng nih Bawipa na tuah khawhmi a si. Pathian Bawipa kan nunnak vialte na kut chungah kan in chan. Tuzan le Bawipa taksa dam lomi vialte Jesuh nangmah maika kan hruai ṭhiamṭhiam hna. An dam lai chung paohpaoh Bawipa na maika kan kun ko lai. Pathian Bawipa kan zaangfah. Bawipa nangmah kut cak si ti Bawipa fiang tein kan hmuh hlan chung paohpaoh Bawipa na maika Bawipa kan rak kun ko lai. Pathian Bawipa cu bantuk cu Bawipa taksa damnak an hmuhmi thawng Bawipa nangmah sunparnak langhnak hnga ding caah damlo ruangah harsatnak tongmi vialte tuzan lei caan zong na kut thianghlim a ka rak kan chanh hna. Thlarau thianghlim Bawipa kan bawm ko. Bawipa cu bantuk cun fanau tete Bawipa na kan pekmi vialte hna zong Bawipa sualnak lam an zulh cuahmahmi chungin Thiang Thlarau Bawipa bawmnak law nangmah lei an kir khawh nakhnga ding caah Bawipa ka Pathian tu nangmah kan in bochan ko. Kan fanu kan fapa vialte hna nih Bawipa nunnak an ngeih i Maw Pathian Bawipa anmah caah in Bawipa anmah in techin fapar tiang caah Pathian Bawipa chim tlak in Bawipa na biatak a dirpi khotu fanu fapa tampi Bawipa kan ngei i Bawipa kan fale zong an can khawh an si khawh nak hnga ding caah tuzan lei caan zong Bawipa kan fa kan nau le vialte zong na kut chungah kan in chanh hna. Nini caan ah Bawipa an nun nangmah ta a si Bawipa. Fimcawnnak zong Bawipa nangmah naa tel lo cun pakpalawng an si ko. Nangmah an ngeitu hna lawnglawng nun hi Bawipa sullam ngeimi a si caah sullam ngei tein hi vawlei ah i Bawipa caan an hman i an nunnak nangmah ta si e tette khan ah Bawipa midang ca zong a luang liam khomi an sinak hnga ding ca thluachuah pe ko hna. Bawipa cu bantuk cun nini caan ah Khrihfabu ah Bawipa kan fale kan naule te nu le pa vialte cu thlarau minung zong Bawipa minung tampi kan karh khawhnak hnga ding caah Bawipa kan bawm. Bawipa nangmah mi man ṭha taktak Bawipa fanu fapa chung zong an chuah khawhnak hnga thlarau lei Bawipa nangmah mi man taktak Bawipa minung tampi an chuah khawhnak hnga maw Pathian Bawipa kan bawm ko. Na rian thiang ṭuan duhnak thinlung taktak a ngei i na biatak ah Bawipa aa phum i na biatak dirpi ngamtu mi ralṭha Bawipa kan fale te chung an chuah khawhnak ah ding ca Bawipa kan bawm. Ni ni caan ah Bawipa ka Pathian aw thluachuah Bawipa tampi na kan pek, kan herh kan baumi vialte tling khitkhet in na kan pek. Herhbaunak chambaunak ngeimi vialte na cung zongah aw na pek hna lai timi zong kan zumh caah Bawipa kan hna a ngam. Tuchun ah Bawipa na thiang thlarau Bawipa kan herh bikmi hi Bawipa Khrihfabu ah a taktak tein Bawipa na thil ti khawh ṭhawnnak ah Bawipa mi kip nih kan hmuh khawh nakhnga tuzan lei caan ah Bawipa nangmah kut thiang nih Khrihfabu nunnak vialte na kut chungah kan in chan. Thaizing in siang kai mi siang kan kai lai, rian ṭuan mi rian an ṭuan lai, Bawipa inn ummi inn an um lai, mah le herh nau cio an kalnak kip ah Thlarau Thiang na an mai in hruai hna law Bawipa nu in zul hna law or le ken Bawipa kan ven piak hna law Pfizer caan i Bawipa sunglawi tein hi thangṭhatnak hmun ma Bawipa lawmhnak he tette khanak Bawipa na sinah an phak khawh cio nak hnga ding ca tiang tuzan lei caan ah Bawipa na kut chungah an nunnak chan in le kan aunak aw kan ngeih piak i a kan let tontu a kan deu bal lotu Bawipa nih maw Pathian Bawipa kan chimmi a tlin a tling lomi pinlei tiang kan her ning tein kan cung cio ah na kut na samh lai timi kan zumh caah lawmhnak he Jesuh min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Tuni cathiang kan rel dingmi cu Psalm number 71 cang khat in cang 11 tiang si. Kan hmuh dih ahcun dir bu in kan rel hna lai. Maw Bawipa, nangmah cu ka dornak hmun na si. Zeitik hmanh ah ningzahnak ka phakter hlah. Na din caah ka hram law ka chanh ko. Ka bia ka ngaihpiak law ka khamh tuah. Ka caah himnak lungpi si law a fekmi ralhruang a ka huhphenhtu si ko. Nangmah cu ka himnak lungpi le ka ralhruang na si. Ka Pathian, miṭhalo hna kut chungah mi hrang le midinglo hna kut chungin ka khamh ko. Bawipa, nangmah cungah ka ralhruang vialte kha ka chiah. Ka no lio tein nangmah cu kan bochan zungzal. Ka nung chung vialte nangmah cu kan bochan. Ka chuahka in nangmah nih na ka huhphenh zungzal. Nangmah cu a zungzal in kan thangṭhat lai. Ka nunnak hi mi tampi caah cun khuaruahhar a si. Sihmanhsehlaw nangmah cu a ṭhawngmi a ka huhphenhtu na si. Sun nitlak in kan thangṭhat i na sunparnak cu na chimh. Atu cu a tar cang ai pat tiin ka hlawh sawh hlah. San a tlai ti ualbat lo tiin ka dak hlah. Ka ral nih cun thah a ka duh. An i ceih i keimah thahnak ding kha ah khan. An i thawh i Pathian nih aa hlawt cang. Tawi u sih law tlai u sih. Ti. Cathiang kan relmi hi Bawipa nih sunparnak in sang hlo ko seh. Ka lawm. Kan Pathian thangṭhatnak a dongh lei caan kan phan cang hna. Nihin ni Pathian kan thangṭhatnak hlathiang siseh, thlacamnak kan siseh, thawngṭha chim Bible kan tuahsermi vialte Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Ka tu ṭuanvo ngeitu innchung innleng ṭuanvo ngeitu vialte cung zongah lunglawm tampi kan ngei ti kha vun chim ka vun duhmi si. Tu cu hla kan sak dih hla praise worship in kan hruai lai i donghnak Reverend Pa Hrang Hmung thluachuah peknak la min vui thum in hi thangṭhatnak kan dihter hna lai. Tampi kan i lawm. Kan zapi tein kan dir hna. Khrihfa hlabu 164 kan sa ṭi hna lai. Bawipa tlang thiang hung chuakmi nan zate cungah kan Pa kan Pathian dawtnak Jesuh Khrih vel le zaangfahnak a thiangmi thlarau umpi lam hruainak cu atu i zungzal zungzal tiang nan cung cio hmun camcin ko seh.